Hvernig fannst businn? Bara geðvikt sko. Hvernig fannst þér að steikast þessu bacon? Ég var ekki mikið að taka þátt í það en bara mjög fínt sko. Þú fórst niður í grefi og tókst þátt í því? Já. Ok. Langaði ekki frekar að vera hendur í fiskikar og heldur í lýsi og... Næsta ári. Næsta ári? Nei, þú ert bara busaður einu sinni. Já, ekki fyrir mig sko, fyrir hina. Já, sko þessi hverju með viti. Takk.